I a tātou e whakatata atu ana ki te 180 tau nō te hainatanga o te Tiriti o Waitangi, ka hoki kōmuri ngā whakaaro ki ngā rangatira Māori i wero i te Karauna kia tika ai te aro atu ki ngā mātāpono o te Tiriti. I tēnei wāhanga motuhake o Rangatiratanga ka tiro whakamuri ki te tau 2024. Kei tā mātou kaiwhakataki, kei a Wikitōria Day ngā kōrero. He wawata nui i tutuki i te taenga atu o Te Aurere me ngā hiraka mai tawhiti ki Waitangi. Ā, ko tērā āhua tonu e kikī ana te ngākau i te hari, i te aroha, i te koa, nē, ā, mō tā, mō tā, tā mātou rangatira te take, tā mātou, ā, ā, tangata heke nuku mai. Kua kite, kua heke ngā roimata i a ia me te harikoa, ā, kua tutuki ētahi o ōna whāinga mō mō tēnei kaupapa te waka uru. Toxic mining, it's not for us, it's not our future. Hoki atu, hoki atu. I rere ngā kupu whakahē i te kāwanatanga. Hei aha tērā kore take, mea, mea, ko te kaupapa o te haerenga nei ki te kōrero tahi, nā tangata ki nā tangata. Kāre he kiko nā te kāwanatanga, ko te mea nui kia ū tonu ki te tino rangatiratanga mō te katoa. Haere mai ngā katoa, ngā hunga ehara kau e tautoko ana i tēnei kaupapa i runga ā rātou motokā. Harakau i runga te hoiho. I tēnei tau ko te keri kōhinu i te papa moana o Te Reinga te aronga. They shut us out of the kōrero so we can't hear the response from the frickin representatives of this country. Ko te āki a te Pirimia o te wā, kia wawe te whakatau i ngā whakataunga Tiriti. If that can be done, then I'm prepared to look at some form of payment on account to incentivise people to act in a positive and progressive manner. Ko Ngāpuhi kē te ngako o te āki. Kia kaua te kāwanatanga e pei i a Ngāpuhi, ina pērā, o te koti te mutunga. All we've done is issue a challenge and it's for Ngāpuhi to decide whether or not they want to take it. If people want to go to court and spend hundreds of thousands on lawyers, I guess that's their choice. My challenge to all Ngāpuhi today is this, put aside your differences, look to the future, embrace the challenges that are before you. E āta whiriwhiri tonu ana a Ngāpuhi i ngā māngai tika hei whakatau i wā rātou whakataunga Tiriti.